Mamy rozmaite informacje o stolemach. Nowicy, aby będą mi bardzo wiele zapisów w swoim słowyżu ksiądz Bernard Zechta i prawie to, co on napisał o stolemach i stolemkach, chciałbym Wam adresu przeczytać, pokazać i zaprezentować. Stolem to dawny olbrzym żyjący na Kaszubach. Stolema nazywano też ruganem albo wielgłeszem. Mieli oni postać ludzką. Nosili dłudzi, jasny jak len włosy, a odznaczali się tak wysokim wzrostem, że głową przewyższali no większy chujci. Gdy zaś stąpali po dnie Zatoki Puckiej, to ima jeś wyzyrała głowa nad fale, a przez jezora łeni szle na prost, jak bez pleta. Stojąc zaś na przeciwnych brzegach jeziora, mogli sobie bez wysiłku płedać róg z tobaką. Zrywale blony z nieba i ceskele na płela. Ksiądz Zechta podaje taką historię a propos wzrostu stolemów, historię zapisaną na Kępie Puckiej. Jeden stolem usył sobie rys na wieży Puckiego Kwestcola. Ta wieża to był jego stoleczk, a w mężu łen sobie nodzi młecil. A cąści łen tak był, że sa płed nim kamienie udzibale i temu w Pucku na drogach byle do niedawna taci reje. Pod nogami stolemów drżała zemia, że jaż w piekle czec było. A gdziekolwiek stanęła ich noga, tam ju nic nie rosło wiący. I stąd mamy tyle nieurodzajnej ziemi na Kaszubach. Kamienie zatrzymywały ślady ich stóp. Stolemi odznaczali się ogromną siłą. Największymi kamieniami śmergele jak kłęciama. Pięściami rozbijali głazy, z korzeniami wyrywali drzewa i rzucali później nimi w przeciwnika w razie potrzeby. Potrafili z łatwością zmużdżec kam na plinc, łeblapić byt, a z nim idź do młeża, leto bączalo. Stolemi swoją nadzwyczajną siłę zawdzięczali temu, że pili końskie mleko i jadali końskie mięso. Ta niezwykła siła pozwalała stolemom przyczynić się obok diabła do ukształtowania dzisiejszego krajobrazu kaszubskiego. Na przykład zielone kobierce łąk rozpościerają się dziś na miejscu zasypanych przez nich jezior. Śliczne łestrowe, czyli wysepki, i retci, czyli półwyspy na malowniczych jeziorach kaszubskich głoszą, że zamierzali zasypać jeszcze więcej jezior, lecz z powodu braku piasku musieli przerwać rozpoczętą pracę. Razem z piaskiem rzucali w jeziora całe lasy z korzeniami, które potem obumarły w wodzie i wskutek rozkładu zamieniły się z czasem w torf. Rybacy z Półwyspu Helskiego przypisują stolemom usypanie mielizn w morzu, szczególnie pod Kuźnicą. Sporo legend związanych ze stolemami dotyczy ich wyginięcia, bo ludzie zastanawiali się, w jaki sposób te wielkie, potężne, silne istoty mogły wymrzeć. Teorie na ten temat są różne, ale już same stolemy przewidywały, że prędzej czy później to ich spotka. Też jedną taką legendę odnotował ksiądz Zechta. Przy Błeżestowie mieszkał stolem. Rys stolemowu córka szła na redunia Rebełowic. Po drodze spotkała chłopa, co w 4 łeły łerył. Łena wzała te chłopa i te łeły i ten pług w swój fartuch i zaniosła to wszystko do dom i wysypa przed swym ojcem na podłeży. Coś to są, tatku, za bunci, ona so spyta. Córeczkłe, zbierz to wszystko nazad w klin i zanieś na ten sum myl, gdzie to było. Cze i my wydzinimy, te płena z bandą taci ledze myły, jak ten chłop. Stolemi łączyli się w małżeństwa z kobietami, podobnie jak ludzie. Kobiety oczywiście też były nadludzkiego wzrostu i miały ogromną siłę. Powiadają, że czej stolemka nie cyła łedzin w piecku i młecno dmuchnęła, tole tak wszedł ci drewka wylecały przez kłemień na dak. I również stolemki, podobnie jak ich mężowie i bracia, przyczyniły się do obecnej panoramy Kaszub. Wrzynające się w jeziora półwyspy są właśnie ich dziełem. Miały to być właściwie mosty przerzucone przez jeziora. Stolemki ich jednak nie dokończyły, ponieważ w drodze rwał im się zawsze fartuch z piaskiem. W ten sposób powstały liczne łużmy, czyli pagórki na Kaszubach.